Tere hommikust, kolmapäev, 14. aprill, Areen otse-eetris. Tere hommikust, Tanel Tein. Tere. Tere hommikust, Hannes Klaas. Tere ka hommikust ka minu poolt. Tere hommikust, Margus. Tere hommikust. Tere. Väga meeldiv olla jälle teie ees ja täna on siis kolm suuremat teemat, mida püüame käsitleda. Ei saame ümber ega mööda esiteks sellegi keskpargi ja sükku teemast. Teiseks me proovime natukene rääkida Tartus tööstusest ja võibolla ka natuke spetsiifilisemalt rattatööstusest ja sporditeemadest me täna samuti mööda ei lähe. Aga keskpark ja sükku kütab kirgi Tartus endiselt ja kõvasti ja erinevad arvamusartiklid ilmuvad, mis on ju isenesest väga tore, aga lihtsalt on kummaline, et hakatakse minema juba mitte poliitiliseks, see on veel kuidagi arusaadav, aga minnakse väga isiklikuks. Mis sa, Hannes, arvad sellest? Ja, eks keskpargi sükku teema sai järjekordse käigu sisse nüüd ka üldplaneeringu menetlemisega, aga sinna me kohe jõuame, et tegelikult selleks isiklikuks minemise puhul mulle ei meeldi see, et argumentid saavad otsa ja hakatakse kutsuma nimedega, hakatakse rääkima sellest, kuidas spordimehed jäid spordihallist ilma ja nüüd ollakse püha viha täis. Samas, kui me räägime nüüd konkreetsest, siis näiteks abilinnapea Asko Tamme artikkel, kus ta viitas, et pärast seda, kui kultuurikomisjon otsustas areenale raha mitte anda, siis järsku Vahur Kalmre ja Tanel Tein hakkasid nüüd sükku vastu sõdima, et see on ju puhtalt valesid fakte täis. Et tegelikult, Tanel, sa võid mind parandada, septembris juba kirjutasid ju keskpargi teemal, et kas on ikka õige koht kultuurikeskuse keskparki rajamisel ja otsus sellest, kuhu kultuurikomisjon meil raha hakkab jagama, tuli alles 16. detsember. Ja noh, võtame sammu tagasi korra selle kultuurikomisjoni raha jagamisega. Meie panime Vahuriga, ehk meie valimisliit pani kulkasse selle ülesse, et tutvustada Areena projektiga riigile. See oli meie esmane eesmärk. Me väga ausateldes raha sealt ju tegelikult ei lootnud. Vahepeal liitus meiega Keskerakond selle taotlusega ja olime nagu ühiselt väljas, et loomulikult on surve tegelikult keskparki mitte hoonestada. Meie poolt olnud tunduvalt varem olemas ja mõistlik ja selles mõttes on jube kurb etteruttavalt mõelda, kui nüüd meie Ma kirjutasin ka ju sellest tegelikult, et täna on kultuur looduse kallale minemas ja kui meil kõige kõrgem organ, riiklik kultuurikomisjon, annab soovituse, siis Tartus saad käima panna ja keskpargi kallale minna. Ma loodan, et seda selles osas ei juhtu või vähemalt juhtub see, et linn tuleb mõistusele ja teeb väikse avalduse kuhugi kulkale ja ütleb, et poisid, et mõtleme selle asukoha ikkagi ümber või jätke otsad lahti, nii nagu tegelikult on täna Saaremaal. Kaani keskuse ümber, kes on ka 11, siis ütleme projekti hulgas, kes raha taotlevad, kus alles algab see protsess, ehk algab alles rahva kaasamise protsess selles osas, kuhu võimalik keskus siis tuleb. Ja tegelikult see on õige nagu demokraatlik protsess, mitte nii, et meil on täna ainult üks asukoht, selleks on keskpark, park kesklinnas ja nii jääb. Vabandus kultuurinimesed, aga ma arvan, te olete tegemas suurt viga. Ja selles mõttes, et Asko Tamme väitis, põhiväide oligi nagu etteheite ka Vahurile. Vahur kirjutas oma artiklis, eks ole, sellest sükku probleemidest ja et kuhu ja mis. Ja etteheide oligi, et kuna nagu siis linnahall ei saanud rahastust, et siis on kogu see viha tekkinud sealt, mis ei vasta tõele. Ja üldse Asko Tamme artikkel näiteks lõpeb selliste sõnadega ja uuendusmeelne Eesti 200 alustab oma poliitilist tegevust Tartus liitudes väiklase vahendeid mitte valiva, valedele toetuva ja otseselt Tartu vaenuliku kampaaniaga. Põhimõtteliselt sõbrad nagu arutada võib kõige üle, aga natukene võiks valida sõnu ja see, et on tekkinud selline
arutelu, see ei ole ju halb, see on vastupidi, on hea ja täna siis tänane värske Tartu Postimees Enrico Talvistu. Sa oled lugejaks hakkanud. Jaa, ma olen suure lehelugeja. Loen ka siit ühe väikese lõigu. Loomulikult algas kogu kampaania Tartu korvpalli ees seisva volikogu vähemusesinduse vihas teemal, et linn ei soovigi ehitada uut korvpallihalli, meenutamaks Rocki lahinguid Tallinna Kaleviga kümnendeid tagasi ülikooli spordijoones. Kümnendeid tagasi, see on siis nagu kümneid ja kümneid aastaid tagasi. Noh, see on juba isenesest vale ja tõesti palun, et ei tasu nagu minna väga isiklikuks, sest et siit... Võiks ju ka vastu nagu hakata ja hakata solvama, et kuhu me siis nagu lõpuks välja jõuame. Või peaks nii tegema, äkki see ongi õige või... Ei, mina ei võtnud kuidagi seda solvama. Kuidas see poliitikas nii öelda käib? Mina olen poliitikas, olen vähe olnud, ma ei ole üldse ei pea ennast, ma olen poliitikas, aga see on nagu normaalne kui niimoodi lahmida. Ei, ma ei võtnud seda, kui sa minu tsitaati siin natuke või meile korvpallile suunatud tsitaati silmas pead, sest ei ole, see on normaalne asjade käik, et inimesed jäävadki oma mõtetes kahjuks kinni mingisse asja. Nii nagu... Emotsionaalseks minnakse. See on hea, et ma olen... Ei, vaata, siin kaks eri asja. Emotsionaalsus on väga hea, mina lähen ka emotsionaalseks, aga sa pead ikkagi säilitama ju mingisuguse terve mõistuse ja eriti kui sa kirjutad, sa ju näed... See ei ole see, et sa räägid. Praegu võib nagu siit, kui meil on vestlussaade, võib üle ulte lipsata midagi, mida võid pärast natukene kahetseda, aga kui sa kirjutad, sa ju mõtled läbi selle. See on teadlik tegevus. Ei, on küll, aga vaat ongi, kui sul Hannes ütles hästi, kui argumentid saavad otsa juba ja sul ei olegi mingit muud trummi, kui seda end taguda, siis nii läheb. Et vastupidiselt, kui seda nüüd nii-öelda debateerida natuke, siis me just oleme väga Tartu arengu mõistes ju tulevikku vaatavad. Esiteks, et tulevikus oleks linnas samaväärselt rohealasi, kui me räägime keskpargi teemal. Ja teiseks areena teema, kahjuks küll peab siis Enricole veel kord tutvustama, et tegemist ei ole ei korvpallihalli, ei spordihalliga ainult, vaid suure ürituse keskusega, et mis elavdab meie linna kultuurielu eelkõige, head kultuurisõbrad, kultuurielu eelkõige. Ja sealt edasi, et see on väga tuleviku vaatav asi, mis paneks seda linnaelu natuke käima, aitaks majandust ja ma olen tõesti ka ise päris suur kunstifänn ja sellest on ka kirjutanud natuke varem ja neid kohti, kuidas neid olemasolevaid maale näidata või presenteerida seda kunsti nagu varu, noh, paneme pead tööle. Või ise appi tulla, kui aja on heas mõttes, et seda annab teha ja tõesti seda tuleb inimestele näidata ja kui meil sellised varud on olemas, siis see on suur asi ja super asi tegelikult. Tuleb lihtsalt paremini nagu mõelda läbi, kuidas näitusi teha ja nii edasi. Jah, ega emotsionaalselt võib lahmida küll, et Tartu linna planeeritav see südalinna kultuurikeskus, et nii nagu see Talvistu ütles meil artiklis, et järjekordne spordihall, et siis võiks öelda, et kas siis me planeerime järjekordset kunstimuuseumi tuba ja keset parki, et noh, meie oleme aru saanud, et see kontseptsioon südalinna kultuurikeskusele on noh, suurem, et see on mitmekesisem, sinna ei ole ainult mõeldud raamatukogu ja kunstimuuseumit, aga ma tooksin võibolla siia sisse ka täna hommikuse televisiooni, kus juhiti, noh, arutleti siis täna samamoodi lehes kirjutatud teemadel ja siis kultuuripealin 2024 Lõuna-Eesti projektijuht siis suurelt tegi kiidulaulu sellele südalinna kultuurikeskusele ja rääkis, et kui ikka väga vaja on sellist suurt hoonet, kus saaks ka kunsti eksponeerida, siis selle peale küsiti talt, et aga meil on ERMi olemas, et miks siis veel juurde on vaja ja seal oli kahjuks siis projekti juhil juba korraks mõte jäi kinni ja ütles, et aga rohkem on parem, et meil on kindlasti ka veel rohkem vaja seda kultuuri siia Tartusse, et jah, mis teie arvate? No ERR natuke libastub, mulle tundub praegu, et nagu ikka et ei saa nii ühekülgselt asju tegelikult näidata, et kui seal kutsud saatesse inimesi, kes avaldavad ühtemoodi arvamus, siis oleks mõistlik ja viisakas panna kõrvale ka teissugune arvamus või vaade asjale, muidu kui tundub see täpselt selline, noh,
no ega nad ei planeerinud seda, et seal... Seda küll, aga see on esimene kord, et me proovisime isegi oma teissugust visiooni riigitelevisiooni nii-öelda siis eetrisse saada siin, kui me tulime Keskpark 2024 visiooniga välja ja siis tuli jutuks, et see on liiga poliitiline. Et, aga ma küsin vastu, mis täna hommikul siis ERR-is toimus, et kas see pole poliitiline, kas see projekt ei ole poliitiline, kas sükku pole poliitiline valimislubadus, mis on 10 miljonist kasvanud 60 miljonine ja nüüd käib ajupesu juba siin riiklikul tasandil. Et sõbrad, kõik on õige, mahud väiksemaks, asukoht teiseks ja paneme käed alla. Mm-hmm. Sest ongi ju, Enriku murest on selles mõttes, ma saan täiesti aru, et seda on juba aasta kümneid ju planeeritud siia ja erinevatel põhjustel ei ole seda siia maani olemas. No palju see asju on planeeritud. Just. Selles mõttes tulebki optimaalne seis leida, et mulle tegelikult meeldis hoopiski Alar Karise tänane artikkel Suures Postimehes. Ta on hea mees. Ma tahtsin jutuga sinna maan jõuda, ta lihtsalt võttis sõna ära mul. Aga palun. Aga räägi, palun. räägi. Sinu käes on mikrofon. Ei, räägi. Tanel solvus. Esimene vaikus. Ei, ma jäin natuke vett. Jaa. Aga tegelikult seal oligi sellist toredasti taha vaatavat, samas tuleviku vaatavat vaadet, et mis võttis kokku... kuidas meil on eelnevalt need asjad toimunud, kui laiapõhjaliselt inimesi kaasavalt, arusaadavalt ja kuhu me tegelikult täna oleme nagu jõudmas. Alar Karis on väga viisakas mees, aga üks sitaat või üks lõik oli seal päris palju märkiv. Iga üks võib selle artikli üles võtta ja lugeda ära ja kas siis... See on tänane Postimees. Tänane ja. Suur Postimees, jaa, et soovitan seda lugeda ja omad järeldused teha. Ja sest, et Alar Karis räägib seal pikalt ka Estonia teatri ümber toimuvast, ehk kui kaua Tallinna linn samuti on ju otsinud kohta, sest ilmselgelt see teater ei ole mõeldud ooperiteatriks, see on ju ehitatud kunagi üldsegi sõnateatriks ja seda juttu on räägitud ka nüüd juba aasta kümneid ja kümneid. Jaa, aga võtame korra ikkagi, et see ongi kultuurkapital, jagab nagu kultuuri selliseid, kuidas öelda, objektide rohkem toetusi või aitab seda nagu regionaalselt peaks aitama nagu ühtlustada kuidagi. Ja selles osas on kindlasti palju ja väärivaid projekte, aga riiklikult, kui me võtame jätaks Kulka toetuse nüüd nagu korraks eemale, siis ja me olemegi liiga kinni ja me oleme liiga nagu, kuidas öelda, iga 10 aasta tagant midagi nagu sellist suurt jaotatakse ja siis me nagu kukume sinna, noh, lähebki sõjaks. Lähebki no, ja kõige hullem raha pärast läheb sõjaks. Aga tegelikult... see on ju tavaline. No. Jaa, aga võibolla riiklikil tasendil võiksime sellist regionaalpoliitilist stimuleerimist nagu investeeringuga mõelda palju laiemalt, et meil on olemas veel kord jõumise katuse rahadeni. Noh, mis on selline pudistamine ja ütleme, kui me need pudinad siin kokku võtame siin Jõgeva või mis kirikuid ja asju siin meil, mis asju seal nagu tehakse tegelikult. Kui me need asjad võtame summa summarum kokku, me saaksime igal aastal teha kuhugi, olgu kas või Antslasse või Võrru või väiksematesse kohtasse ka midagi sellist investeeringut, mis tõeliselt nagu aitaks seda piirkonda käima tõmmata. Et, olge mausad, siin ei ole niimoodi täna Tartus selle sükuteemal, et kõik tartlased seda tahavad. Kaugeltki mitte, et esiteks parki ehitamist soovib ainult 25% tartlastest selle sükul, et enamus ehk üle 50% on väga, väga resoluutselt nagu vastu ja seda tuleb kuulata, et noh, me ei saa lasta täna kunsti ja kultuuri looduse kallale. Kahjuks nii juhtub. Ja siin ma pean ennast jällegi kordama, et me ei ole samamoodi, me ei ole selle hoone Tartusse ehitamise vastu, vaid me oleme sügavalt selle asukoha vastu. Ja siit on hea üle minna Tartu üldplaneeringule. Tartu üldplaneering 2040, selline asi on siis rahvale arutamiseks ja väljapanemiseks välja pandud alates 20. aprillis kuni 20. maini. Ja seal on selle sama keskpargi asukohal väga palju küsimusi on, Ihannes. Küsitavatusi. Et väga hea, et see on tulnud avalikusele aruteluks. Mida selle üldplaneeringu puhul võib kriitikana välja tuua, on see, et seal on palju hämamist. Ja hämamise võibolla heaks musternäidiseks ongi see sama vaidlus, mis on puudutab keskparki südalina kultuurikeskust, ehk siis ka volikogus, kus me tõstatasime mitu küsimust sellel teemal, me ei saanud selgeid vastuseid. Üritan lihtsalt ära seletada,
et kui meil on olemas suur keskpark, mis nüüd üldplaneeringu järgi on jagatud kaheks, nii. On H ehk pargiala ja on ÜK ehk ehitusala. Ja sa tahad midagi vahel küsida? Kes meid jälgib ja näeb ka ekraani, siis pilt, vaadake pilti ka, siis on parem aru saada. Just. Ja samas jällegi väidetakse, et see ÜK ja H ei ole siduv, vaid kui tehakse arhitektuuri konkurs, siis arhitektuuri konkurs tuleb kogu ala peale kuni jõeni välja. Nüüd... Ma korra annes võtan sammu veel tagasi, kui tohib. Sa jätkad. Mõttega selles, et mäletad, meil oli volikogu istung, mis pidi olema 18. märtsil. Mm-hmm. Esmalt soovitsid edasi lükata, sest teatud asjad ei olnud linnavalitsusele valmis, on ju, ei olnud kooskõlastusi. See selleks. Antsime selle nagu nii-öelda lisaaja, et jõuaks kõik valmis jõuda. Ehk siis, kui ma tahan mõttega jõuda, on see, et kui üldplaneeringut suunatakse avalikule väljapanekule tartlaste silme alla, et nemad saaksid omalt poolt hakata ettepanekuid tegema, siis peab see olema üheselt äärmiselt aru saadav. Kui sa vaatad seda pilti, ehk siis Annes kohe võtab jutu järe üles, sa pead aru saama, mis tulevikus, millised arengud linnas on, palju hakkab olema rohealasi. Kuhu on võimalik hoonestada. Ja see peab olema selge. Üldplaneering on muidugi üldine, aga ta annab detailplaneeringuks alad ette, mille sees hakatakse toimetama. Ja Annes, palun jätka oma juttu. Ja, et nagu, kus ma poolel jäin, oligi see, et kui mulle antakse ette, et on pool pargist on ÜK, ehk koht, kuhu võib ehitada seda südalina kultuurikeskust. Mingit ehitust, üks tõpua, hoonestada. Siis kuidas on võimalik, et nüüd arhitektuurikonkurs tuleb tervele alale, ehk siis terve pargi ala ja kuni jõeni välja. Jah, et siin, Margus. Lihtsalt küsin üle, et inimesed saaks aru, et mitte ei tohi ehitada poole pargi alale, vaid tegelikult... Ma käin korra üle selle, nii. Et oleks selge, kui tohib. Nii, muidugi. Et nagu Annes alustas, siin on meil näha siis keskpark, kus on pooleldi pooleks tõmmatud, on olemas hoonestusala ehk punanala ja olemas roheala. Ja nüüd, kui tuleb Tartu linna üldplaneeringu kaardirakendus kõigile avalikuks, siis on teil võimalik minna ja vaadata seda ala ja nende alade peale on kirjutatud veel tekstidena sisse, et mida mingi alaga teha võib. Ja nüüd tuleb esimene konflikt, kui te lähete vaatate seda ÜK punast ala, et kuhu selles keskpargis üldse hoonestada võiks, siis kahjuks on seal selline lause, et eesmärk on tulevikus, selle ÜK all, selle punase all, eesmärk on tulevikus hoonestada ka roheala, mis on juba vastuules oleva pildiga. Et ka praegu selle rohealale nii-öelda on see kirjas. Ma ei hakka täis tekst ette lugema. Seal on kirjas ka, et pool pargist tuleb küll säilida, aga see täitab meile seda, et me läheme juba hoonestusalast nagu välja. Ja seda kinnitab tegelikult ka Laidre abilinnapea Laidre jutt, kus ta ütleb, et me annamegi arhitektuuri konkursiks laiemad mõõtmed. Seda ta volikogus meile ka vastas, kui me küsisime selle kohta. Ja täpselt ta niimoodi ütles, et üldplaneering on üldine, detailplaneering paneb juba täpsemad reeglid paika. Aga detail saab panna ikkagi paika, kui detailplaneering ei taha üle sõita üldplaneeringust. Teatud juhtudel ta võib. Võib, aga väga hea. Aga nüüd me lähemegi Tartu rahvale siis seda ütlema ja näitama pilti, et näete, et pool pargist nad tahavadki näete seda rohelist ala, et see jääb. Jaa, pool pargist tõesti võib jääda ja see on ka niimoodi seal kirjas. Aga ma panen siia korra ühe teise pildi ette. Millis pilti tegelikult peaks täna linnarahvale näitama ja millist ala presenteerima? Et sa võibolla kommenteerid ise ka siia juurde, et nii palju kui mina siit kõrvalt vaatajana näen, siis sul on tehtud kogu ala punaseks kauba halli juurest kuni jõeni välja. Ja nii nagu ütlebki arhitektuuri konkurs. Ja küsige julgelt küsimusi meilt, mõned siin ka vastavad, kui teil kommentaariumis tekib. Ehk tegelikult arhitektuuri konkurs soovibki hakata nagu läbi mängima ala küüni tänavast kuni jõeni. Ehk siis tegelikkuses see võimalik hoone maht, mis selles keskparki täna on mõeldud, võibki liikuda selle punase ala sees. Esmalt keskparki punase ala sees, aga siin on abilinnapead sotsiaaldemokraatides Kangilaski ja Tamme mõlemad väljendanud arvamust, et tegelikult võiks see hoone liikuda ka vabaduse puieste peale. Nii, nüüd me oleme täiesti uues situatsioonis. Sõbrad, siis tulebki näidata
sellist pilti ehk sellist võimalikku hoonestusala, kuhu on sisse kirjutatud, et pool pargis peab säilima, aga et see hoonestusala võib liikuda ka vabaduse puiesteele. See on juba järgmine liikluskorralduslik teema. Inimesed, kes üldplaneeringul hakkavad oma ettepanekuid tegema, nad peavad teadma tõelist olukorda. Et meil on siin täna näidatud erinevate piltidega, noh, nii kuidas öelda siis... Küsin korra vahepeal, et see tähendab eesti keeles... siis seda, et seda maja võib ehitada ükskõik kuhu, ükskõik kuidas pidi, no, kuda pidi ükskõik kuhu teda paigutada. Et mitte... Ei olegi probleem selles, et seda tahetakse läbi mängida. Arhitektuuri konkurss kindlasti selle asja annab, aga me oleme, noh, me läheme juba vastuollu. Me ei näita seda pilti täna tartlastele, sest sellega ei tõstatud õigeid küsimusi. Kuidas me liiklust hakkame nii-öelda suunama? Seal on järgmised etapid, et ma kutsun kõiki tartlasi üles järgmisest nädalast, kuni 20. aprill algab siis avalikustamine üldplaneeringul 2040, kuhu saavad kõik tartlased ettepanekuid teha just keskpargi ja kogu linna osas. Et tehke julgelt, küsige küsimusi, liiklusküsimusi, haljastusküsimusi, absoluutselt ja tehke oma ettepanekud, mida tegelikult peaks tegema, sest see on meie kõigi linn. Soovid seal jätkata veel, ma panen tagasi selle ussipildi, meil üks ussipild ka ikkagi, see oli ka tore pild. Ma saan aru, et need pildid, või ma rõhutan üle, tähendab, et need pildid, mida me näitame, on lihtsalt ajendatud sellest, mida rääkis abilinnapea Reno Laidre arhitektuuri konkursist, ehk siis arhitektuuri konkurs võib tuua ükskõik millise tulemuse, mida me üritamegi visualiseerida siin piltidega. No selles mõttes ka on ju kuulda olnud, et kunstikooli või kes siin läbi nagu joonistavad neid mahte ja ma ei saa aru, miks nad ei tule siis millegiga välja, kui keeruline on nagu, esiteks tuleb ala ära näidata, millises alas me võimaliku ehitist tulevikus nägema hakkame. Ei ole nii, et selles küljes, nagu te enne näitasite seal keskpaargis, et ühel pool, te soovid on teised, need tuleb olla aus ja välja käia. Ja tegelikult see, mis täna linnavalitsus teeb, on räme eksitamine, üldsuse räme eksitamine sellise pildiga ja varjamine. See on ots varjamine. Ükski tartlane ei lähe seal kaardirakendusel ja hakka neid noolekesi otsima, kuhu on kirjutatud tegelikult, et mingist alast võib hoonestus ka välja liikuda, kuigi sul pildi peal seda näha ei ole. No nii ei saa asju teha. Selles mõttes ma arvan, et kui Tartu linn jätkab täna sellise mudeliga kuulutab välja ka arhitektuuri konkurssi. No minu mõelest tuleb üks tartlane, kes ütleb kohtus, et aga sõbrad, see arhitektuuri konkurss on tühine, sest üldplaneering nii-öelda, me ei saa võitjat välja kuulutada, sest üldplaneeringus ei ole kuidagi seda näidatud, mida te siin täna läbi lahendate. Meil juhtus sarnane lugu siin magistri tänaval, kus nüüd abilinnapead ajavad mingi täieliku pada, et siin oli tehniliselt ei mahtunud ja nii edasi. Tegelikult see linnavalitsuse pakk täielik. Jällegi vale planeerimine, valed sisendid, et sõbrad, tuhatoos on vale koht, kuhu praegu seda tuhka raputada, et see tuhk tuleks ikka omale pähe raputada. Et rõhutame üle, et magistri tänava parklaga juhtuski see, et oli antud valed tingimused ette. Arhitektuuri konkurs kukkus sellepärast läbi, et vaidlustati just need samad etteantud tingimused, mis olid etteantud, olid valed ja nii läks, et ei saanudki seda hoonet. Ja praegu on oht samas ämbris teiskorda astuda, kolistada sama ämbrit kaks korda. No veel kord, siin tuleks ainult tartlastel hakata rahulikult mõtlema läbi, küsima küsimusi, mis tegelikult saab, sest ega ma arvan, et siin on nagu suurem küsimus. Ma olen täiesti nõus, et seda ala küüni tänavasti jõeni võiks nagu jalakäija sõbralikumalt lahendada, aga seda tuleb ka näidata täna. Seda tuleb nagu avalikusel näidata ja et nad saaksid võimalik oma ettepanekuid teha, mitte kuskil Arjuse kabinetis või kus iganes see täna seal nagu nii-öelda paika pannakse ja mingid, noh, me tegime siia õigusliku analüüsi ka taha, et see ei ole niisama jutt täna ja hea linnavalitsus saab kindlasti sellest lähiajal teada ja kindlasti siin mingi vaidlus nagu tuleb. Et noh, need asjad peavad olema läbinähtavad, sest meil on ka ju, Hannes, sina vead siin jäätmejaamal ühte planeeringu teemat või nagu hoiad silma peal, et me oleme samasuguses olukorras võib-olla ka seal, et see, mida meile siin näidatakse ja räägitakse, juba lõhnab kõvasti selles mõttes varjatud info järele ja kui see tõeks peaks osutuma, siis need on õigustatud küsimused ja peabki terav olema. Võtan seal ka kui paar sõna, ma otsin mingid teised slaidid. Nii, aga kutsume teid head inimesed siis tõesti üles kaasa rääkima selles üldplaneeringu arutelus, sest et
asi on väga segane ja esitame linnavalitsusele kõik oma küsimused. Aga teen ettepaneku vahepeal lasta sirsuke mõnusat muusikat. Oota, milline nupp meil oli siin? Kas oli pane kolmas. Kolmas. Vuu! Head sõbrad, väljas on kevad, päike paistab, linnud laulavad. Korona kahaneb. Ja ma olen, nagu me kõik, ma arvan, oma kes siis jalgratta, nagu mina isiklikult, mõni rikas inimene, mootoratta. Aga rattaga ühesõnaga esimesed tiirud on mõnusalt Tartu sees ja Tartu ümber minul isiklikult juba olen ära teinud. Hinganud sõõmu värsket kevadist õhku ja näinud, et rattaringlus meil töötab väga ilusti. Inimesed erinevate linnajagude vahel sõidavad. Ma torkan sulle kohe sisse siia, et kas sa tõukerattaga oled proovinud mööda neid kevadisi kõnniteid sõita? Ei ole. Viimati tõukerattaga Margus sõitis, ma arvan, 8-aastaselt või 9-aastaselt. No võt, mul tarku sammas kukkus ära kohe selle sõidu peale, et see on ikka päris hull, mis moodi on jalgratta teed täna. Aga see on kevadine jutt. See on hea. Mina 2 aastat võtan kogun julgust ja aega, et oma tarkusaamast minna välja tõmbama. Ma lähen kohe. Oled sa kindel, et seal on midagi järel? Ei, ma mõtlen selles sisus seal. On. Seal on väga palju. Mul on neid kohe rohkem kui tavalisel inimesel. Aga head sõbrad, milleks rattajut? Sellepärast, et Tanel on tulnud välja ühe suurepärase ideega, millest ta on ka kirjutanud, et Tartus võiks olla oma rattatööstus. Ja nagu me teame, on Tartu ju vajab töökohti ja et millist tööstust siia tuua, see on mõttekoht ja Tanel on välja pakkunud, et miks mitte see või olla just rattatööstus. Miks, Tanel? Ei, see oli end üks näide tegelikult. Jälle ajas võib tagasi minna kogu aeg, iga poliitilise sügise ajal tuleb jutuks alati, et Tartu vajab töökohti ja ikka töökohti ja meil on vaja mingi tööstus siia ja jutuks ja selles mõttes nagu jääbki ja ma ei ütle, et see praegu minu kirjutatud artikkel ei jää jutuks, aga poliitiliselt ongi, ma arvan, õige ja peabki mingid ideid lauale tooma. Sest võtame natuke sammu ajast tagasi, me andsime riigile ja üldsusele üli tugeva ja kaheldava selles mõttes signaali oma piirkonna osas, et millist tööstust ja asju me siia piirkonda ootame. Et ilmselgelt sai üle enda Eesti teada, et selluloosi Tartu ei taha, et selluloosi tehast ilma dialoogita kahjuks see asi nii-öelda nagu läks on ju. Ja see ongi selline, et ja nüüd meil siin võib jääda mulje väga vabalt ka selle keskpargi ja selle osas, et näed Tartu jälle midagi taha ja siin võitlevad, aga tegelikult need on väga olulised dialoogid ja sellised mõttearendused, et mitte me ei taha, vaid me peamegi leidma oma suuna, et Tartu on kindlasti ülikooli linn, siin on palju tarkpeid koos ja mis need suunad võiksid olla ja lihtsalt minu mõelest elust enesest tuli see ratta teema meil, et rattaringlus on linna poolt väga hästi käima veetud. Meil on esimesel registreerimisel oli cirka 30 000 registreerijat. Tänaseks on nagu siis nii-öelda igapäevaselt jäänud tarbima seda 10 000 ja ütleme keskmine ongi siis, kes aegajalt tarbib, kuskil 20 000 inimest. Aga 20 000 inimest on üli hea nagu selline nii testplatvorm või ütleme väga hea kliendibaas, kui võiks nii öelda. Ja see tähendab seda, et need 20 000 klienti, kes siin sõidavad ja kelle arv võib rattateede tulekul veel suuremaks minna, ehk see potentsiaal sellel kliendibaasil on kasvada. Aga nemad tahavad saada ka väga head teenust. Ehk kui rattad välja tulid, olid nad kiired, head on ju, akud kessid paremini ja kõik selline amortisatsioon oli veel ära olemata. Aga mingil hetkel see amortisatsioon jõuab kohale ja siis on meil vaja jälle uusi rattaid. Teadupärast need rattad tulid meil kaugelt Kanadamaalt, Kübeki linnas siis ja nüüd tekib küsimus, et
hakkas vaadates, et meil on hea kliendipäev Tartus, lähivallad soovivad, teised linnad tunnevad huvi, et miks mitte korra nagu võtta paber ja pliiats, võtta mingid inimesed kokku ja linna eestvedamisel mõelda, et äkki meil õnnestub see tööstus nii-öelda siin Tartus püsti panna, mis hakkaks siis esmalt meie oma rattaringlust nii-öelda toetama värskete rataste, aga ka seda toodet edasi arendama. Selles mõttes meil on need startupid siin vasakul paremal, seal on nii palju nagu võimalisi, kuidas seda, kui me vaatame täna selle rattale otsas, on suur tugev, on ju, aga kas ta on nagu selline personaalne, kas ta on tartulik, on ju, ta on turvaline kõik, et teha midagi, alati meil on startupide ja kõikide nende mure on tava inimene ei tunneta seda, et noh, mida nad seal teevad on ju ja aga miks ta ei võiks olla see raam päikese patareist näiteks, et me jõuame edasi siit järgviste teemadeni või tööstusarudeni, mis võiksid siin tegelikult nagu mängu tulla. Võibolla on hoopis akutööstus siin see lõpuks, millest see välja kasvab. Võibolla, kui me räägime ringmajandusest, et need rattad Kanadast tulevad, lähevad siin meil Kuusakoskisse või kuhugi Lammarisse lõpuks on ju raud, kui resitakse kokku, lähevad jälle tagasi kuhugi Hiina või Kanadasse on ju jälle, et noh, tegelikult see ringmajandus võiks siin samas koha peal meil toimida. Et ärge laske nüüd kohe seda ideed sõelapõhjaks, vaid see ongi mõeldud, et mis oleks järgmine samm ja kuidas öelda, et miks erasektor ei võiks seda teha, on ju. Erasektor kindlasti võiks seda teha, aga ütleme, et rattaringlus täna on linna alustatud projekt. Ükski erasektor seda vedada selles mõttes ringluse mõttes ei võta, sest see ei ole kasumlik nagu tegevus, sinna tuleb iga aasta miljon eurot kuskil peale maksta, aga kuna nii palju kasutajaid on Tartus, siis ma arvan, see kulu on täiesti optimaalne ja kõigile nagu okei, noh, sest maksumaksjana me maksame selle kinni, aga kuna see teenus on nagu sobiv inimestele, siis selles ei ole probleemi, võibolla isegi see kulu võibolla suurem tulevikus, aga see teenus, ehk see toode peab olema nagu alati, kuidas öelda, samuvõrra ees või kasvama, et ta ei kukuks kuhugi kolinal kokku. On meil sellele turgu, et ma mõtlen, et ma saan aru praegu nende elektrirataste puhul on kasutus iga 10 aastat, optimaalselt võibolla 5 aastat peetakse vastu nendega, aga sellegi poolest, et Tartus neid rattaid iga 5 aasta tagant teha, et mulle tundub natukene nagu väheseks jääb inimestest. Ei inimestest küll, et aga linn täna soovibki liikudagi, kuidas öelda, rohkem rattasõbralikumaks. Iga aastaga tuleb rohkem, noh, hakkab tulema, ma loodan, rattateid. Me harjume, meil on väga väike linn tegelikult, meil on kausis olev linn, kesklinn on all, üleval lõunakeskus, teisel pool Erman ja Annelin. Ehk tegelikult see elektriratas siin keskkonnas on meil täiesti okei. Okay. Viie kuni 15 minutiga elektrirattaga jõuad sa tegelikult ükstapuha kuhu. Et ja ma arvan, et Tartu rattaringlus on siiski edulugu selles mõttes, et üks asi, mida me nagu palju need inimesed noh, tarbib seda teine asi on, me suudame selle infoga, mis sealt oleks võimalik koguda, kilometraasid, loodussääste, nii edasi, kõik need asjad kokku panna ja seda kogemust tegelikult annab edasi müüa. Seda kogemust annab ja soovivad teised juba ka osta, nagu siin Raimond Tammega vesteldes välja tuli, et erinevad linnad on tegelikult huvi tunnud. Me üldsegi ei pea seda turgu vaatama siin Tartu põhiselt vastupidi. Mm. Meil on see pidev nõudlus koha peal olemas, ehk me saame väiksemalt alustada, aga linn võikski olla see vedaja. Linnal on maad, nii öelda, linn leiab oma koostööpartnerid, et vaadata, kuidas see asi kokku panna ja see asi võib kasvada nagu täiesti arvestatavaks tööstusharuks, anda siin, ma ei tea, 5, 10, 50, 150 inimese tulevikus tööd ja selles mõttes seda ideed võiks nagu ajada, et see on keskkonnasäästlik, siin ei ole nagu tselluloosi teemaga midagi pistmist, seda saaks linn ise nagu alustada, kaasata partnereid, see on nagu selline positiivne teema, et siin ei ole nagu meeletuid 100 miljoneid riski kuhugile poole. Loomulikult teine teema Tartus võime kohe kõrvale visata siin koronakriisist tulenevalt ja ma ei saa aru tegelikult, kuidas me nagu nii passiivsed olema on ju ravimitööstus. Et, kui visata... no, see ravimitööstus ikkagi... Ma ei ole nii kursis sellest, aga vaadates meil oma teadlased, mis siin kõik, mida tehakse ja mis tundub nagu kuskil mingi raha taga kinni olevat, ka riigi nagu mõistes, siis natuke jääb arusaamatuks. Ma väga ei tahaks ravimitööstuse detailidesse laskuda, et võime seda mõni saade eraldi teha, et rohkem taustainfot koguda, aga raha taha tegelikult see ei jää tihti peale ja ravimi välja toomine tähendab tohutud bürokraatiat ja paperimajandust lubada hankimist, millele eelnevad kliinilised testid, esimene, teine, kolmas tasand, neljas tasand, et
et ravimitööstuse osas ma täna võib-olla pikemalt ei peatuks. Küll aga rataste osas nägin iljuti sotsiaalmeedias pilti eelpool mainitud abilinnapea Raimond Tamme vesinikuratta otsas hoopiski, et ma saan aru, et meil Viljandis on juba olemas tegelikult või tulemas selline tootmine, mis hakkab vesinikrattaid tegema, et teatud mõttes natuke oleme Tartus rongilt maha jäänud. No Tartus me jääme paljude asjadega rongilt maha, see ongi see stagnatsiooni, vabandage väga, esimene tunnusmärk, et tegelikult kui meil mingid ideed tulevad, siis noh, nad ei kipu nagu lendama ja see oma, inimeste omavahelised suhted ja värgid, oi, see on tema idee, ma võin öelda ka, no kuidagi areena oli ideelt liiga suur, et inimesed seda võtaks nagu acceptiks. See ongi liiga suur, see mõjutab liiga palju seda elu ja seda... Räägime palun eesti keeles. Aksepteeriks. Ja. Et, no lihtsalt näide kõrval, et ma ei usu, et selles mõttes ma arvan, et siin kohalikul tasandil neid väikseid startuppe või kes ootaks sellist linna nagu abikät asja nagu käima, noh, see ei pea lõpuks olema elektriratas, ma ütlengi, et see võib olla noopis mingi noh, akude tootmine, kui me võtame siin Eesti on, mis selle nimi nüüd oli, see akude teemal superkondensaatorid või mis ta seal toodab, et maailma juhtivamaid varsti või midagi sellist teevad uskumatut asja. Meil on see ajupotentsiaal siin olemas ja noh, kui sa saad seda rakendada niimoodi, et meie oma tartlane kasutab seda, võtame noh, oma Tartu disainerite disainitud ratas, mis kasutab päikese energiat neid. No päikese auto siis me juba siin ju proovime siin teha ja nii edasi, et aga mis oleks igapäeva tarbimises, et seal peal võivad olla ka tarkvara mõistes displayid, värgid, mis näitavad Tartu üritusi, kus mis toimub on ju, et selline, see on nagu selline kompleks asi, mis sellest välja kasvab ja selle üle võiks tartlased olla uhked küll tulevikus, et näed, et meid kaasati, koos panime püsti, meie nagu nii-öelda tulupoolega maksumaksja raha on seal sees on ju ja see on väga, väga suur turundusprojekt Tartule selles osas oleks. Ma arvan küll, et me saaks sellega päris tuntuks, kui mõelda, et me tahame olla roheline linn, et meil on väga hea rattaliiklus ja meil on oma tööstus, mis teeb need rattaid ja muide, Hannesega see ei pea tõesti, et me teeme need ainult omale, sest et kui selline asja on püsti pandud, siis me saame neid ju müüa kellel iganes. Et see, mis alati Hiinas kokku pannakse, ei pruugi olla nagu personaalne. Et siin ongi see, meil ei ole vaja võib-olla Tartuga meeletud äri teha, meil on tulud kulud vaja saada paika ja meil oleks siin mingid töökohti juures, et kas minu mõelest Shaul Jais ei olnud vanasti või on ka praegu mingi ratta mingi tehas, et tegelikult siin lähi ümbruses kindlasti midagi on, meil on oma Eesti Ampler Bikes, minust on see Eesti ettevõte ikka veel, kes teeb elektrirattaid, aga nemad toodavad ja teevad vist Saksamaal neid, et ja päris kallid rattad, et tegelikult neid nisse on, et kui me ikkagi räägime, et mida linn saaks teha, et tal tekiks töökohti, siis see võiks olla üks suund, mida kaaluda. Ja ega noh, rattatööstus on vaid üks idee, et mul on tunne, et Tartu täna on loomas, noh, üritab luua endale kuvandit kui targast linnast, et see sama lause Smart City Tartu, kus me Rusovkasid teeme nutimajadeks ümber, et see on üks linnavalitsuse projektidest, kus reklaamidagi välja teha brändingut, et Tartu on nüüd see lisaks hariduspealinnale ka nii-öelda nutipealinn, kus tulevad targad ideed ja ma usun, et ka tulevad targad ideed, paljudest nendest ideedest me lihtsalt ei kuule, sest et need jäävadki võibolla kuskile rahastuse taha, Tehnopoli võibolla seinte vahele, et nendest ei kirjutata ja ühel hetkel nad susisevad ära. Aga vaat see ongi, et meil on jube palju asju, mida inimesed tartlased ei tunneta. Et ka teaduse osas näiteks, et meil on väga hea ülikoolid, värgid ja kõik jääb kuidagi kaugele, meil oleks midagi vaja füüsilist teha siin nagu, kus see inimese touch on nagu juures, et kas või on see puidust või metallist või meil on Tartus ju tehtud raadioid vanasti. Ja praegu on üks huvitav nutifirma, mis teeb vanadest asjadest, aitab putitada vanu asju korda, et praegu nimi ei tule meelda, aga selles on pärast kommentaariumisse panna. Et neid mõtteid on. See, mis raadil tegutseb, sa mõtled seda, kes mobiiltelefoni kasutatud? See on üks, jah, nemad ostavad kokku vanu katkiseid nutiseadmeid ja siis putitavad nad uueks ja müüvad siis nii-öelda... Meeletu käibega firma, et jällegi super lugu. Tohutult kiirelt kasvab ka. Aga kas ta mitte ei paikne siis meil vallas?
jah , võib-olla see vald siis äkki tahaks Tartuga ühineda . jah , okei , see on teine teema . et neid ideid on ja need tuleb lihtsalt üles leida , nendest tuleb rohkem rääkida . et sama , ma arvan , on ka seesama teadlaste ja ettevõtete koostöö , et kus on vaja need kokku viia ja sellest rohkem rääkida . nõus . tahame veel midagi siin tööstuse vallas ? Selles mõttes inimesed , kirjutage kommentaaridesse , mis suunad need võiks olla , et see peakski olema debatt ja tegelikult ka teisi poliitilisi jõude kutsume . noh , me oleme siin kutsunud kogu aeg debatile kõik , ei tule sealt midagi , aga . kuidas ütleme siis , kui rääkides poliitikast , siis kuidas linn saaks rohkem raha , ehk siis kuidas tuua tööstus Tartusse mm-hmm. mis tekitaks meile seda kapitali , millega me ka tulevikus saaksime koole remontida , teid ehitada ja igasuguseid linnapeade maamärke püsti panna nagu südalinna kultuurikeskus . ja aga veel kord , ega võtame korra ka Areena , ka Areena oli meil ju põhimõtteliselt kultuuritööstus nime all , et see , mis ta tekitab , ta toob sulle turisti siia koha peale , paku ainult programmi , võta talt see raha ära ja saada ta ilusti lilledega tagasi sinna kaugele maale , et keegi ei pea kartma ka , et siia keegi kohalikuks veel jääb , et hoia sa selle eest , on ju , et ma arvan , väikse valimisliidu poolt oleme me siin nii mõnegi teema lauale kõvasti vajutanud ja eks neid ole pildis ka olnud , aga nüüd on kuidagi vaja , võib-olla peame vähem kriitilisemad olema , et saame kellegagi nagu kaupa ka tegema hakata . ja selle Areena puhul ma ikkagi tuletaks meelde nende spordisaalide kõrval , et tegemist on ka meie mõtte kohaselt ikkagi perekeskusega , et kõik Tartu noored inimesed peredega saaks seal aega veeta , minna koos oma lastega , kus on erinevad atraktsioonid , et see ei ole ainult , et seal on kaks , noh , nagu on jäetud ettekujutus , et alati on see võrdlus , mis tuuakse Tallinna selle Saku Suurhalliga , eks ole , et see on natukene , meil on ikka see on juba läbitud laul , et ja. Ma ei usu , et enam keegi ei usu ka sellesse väga . sina , vaata , see on sinu jaoks , Tanel , läbitud laul , mina olen seda meelt , et seda tuleb nagu kogu aeg pidevalt tuleb korrata , et mis on nagu asja tegelik mõte , sest ma vabandan , vabandus on vastu võetud , et ma arvan , et on palju inimesi , kes sellest ideest veel kas on kuulnud või siis noh , nagu täpselt ei saa aru , et mis see on või on kuulnud , ongi sellel tasandil , nad tahavad sinna teha seda korvpallisaali ja ongi nagu kõik . ja aga vaata , see idee tutvustamine jõuabki vaikselt järgnevate pindadele . Ma veel kord kiidan Keskerakonda siin selles mõttes ja tervitan nende arusaamist piirkonna arendamisel , et mis tegevused meil siin seda piirkonda võiksid kasvule nagu aidata , et Keskerakond on ka nagu unest ärganud siin võrreldes viimaste aegadega , et noh , siin tänases lehes või kus me siin lugesime natuke rabelemist omavahel on , see näitab , et midagi toimub , et mingid mõtted liiguvad , inimesed arutavad ja tihti arutelud võib-olla ei lõpe kõigi jaoks hästi , aga siiski demokraatlikus parteis asjad nii käivad , et hoidke lippu kõrgel . ja tahaks nüüd kuulata törtsu muusikat . pane midagi muud vahepeal . see oli sulle siis . aitäh . hea küll . nii , räägime nüüd törts spordijuttu , sest sport on , noh , Hannese põhiteema , eks ole ju . Jah , Tanel ei tea õnneks midagi sellest . ega ma ei teagi ausalt öeldes sellest midagi , aga valimistel pidi tulema välja Hannes uue spordiprogrammiga . aa , väga hea . praegu higi lendab , kirjutan seda kokku ja jälgin väga pingsat sporti . väga hea , see on uus spordiala , higi lendab . jah . aga vahepeal on lõppenud korvpalli põhiturniir ja Tartu Ülikooli Max ja Moritz võistkond on saavutanud seal 6. koha . ära vaata mulle otsa , vaata Hannesele otsa , et kas üldse korvpallist või mis koha. Üldse siin . kas sa tead sellest midagi ? jah , 6. kohast olen teadlik , aga ei tea põhjustest , seda võib-olla oskab analüüsida juba tehnilisemalt Tanel , aga kurb on jah , et me Tartus enam ei figureeri korvpallis nii palju . mis on nagu eriti kurb , on see , et nagu
see on nagu juba loomulik selles mõttes, et me nagu väga ei räägigi sellest. Ei et... räägime hoopis tegelikult positiivsemast. Kalevist. No täpselt. Tartu vennad hakkavad siin. Aeg jõuabki nii kaugele, et Tartu elab kaasa juba Raplale ja hoiab, tõstab käed püsti, kui Kalev võidab siis nii-öelda hetke siis Eesti-Läti liiga. Ja... oli hea meel küll, vaatasid mängu. No ma ei oska öelda, mulle tundus üpris... vaadates Kalevi nagu viimaseid nagu hooaegasi üldse, et see oli nagu väärt asi neile ja täitsa õigustatud, aga et selles oleks olnud midagi meeletud üleloomulikku, noh, see ei olnud nagu Balti liiga, see oli Eesti-Läti liiga ja meeskonnad ju põhimõtteliselt kohtusid ainult esimest korda, kuna korona ajal noh, sellist reaalselt Eesti-Läti liigat ju ei toimu. Ja noh, väga tore, et võitsid ja muidugi Kalev sai ka siis nii-öelda ühe võidetud tiitli võrra nagu rikkamaks, et ja omakorda tõstatab ikkagi see Kalevi osas sellise küsimuse, et noh, VTB-s nad panevad, noh, mängivad iga hooaega, on ju, noh, kord paremini, kord halvemini, võtavad siin Moskvat CSKA skalpe asju, et vabandust, et noh, tegelikult tahaks näha, et Eesti üks tippklubiga kuskil Euroopas läheb ja midagi nagu ka võidab, et VTB-s on raske vist ka võita, et võib-olla kaaluda seda, neil ikkagi üks hooaeg, nad on seda arutanud loomulikult ja eks seal ole finantsteemad ja sest VTB vist toetab on ju seal osalevaid meeskondi, aga et võtaks ette ja läheks paneks ühte eurosarja ennast kirja ja läheks roniks sinna nii kõrgele ja tekitaks sellist klubi korvpalli või buumi nii-öelda, sest noh, kui me mõtleme siin, et Pärnu, kes on ka ju sellist noh, tubli tooaega juba mitmendat tegemas klubiliselt nagu kasvab kindlasti on positiivne sama ka Rapla ja Pärnu hakkab siin mõtlema eurosarjale, siis noh, midagi pole teha, Pärnu esimesed aastad saavad olema ülirasked, et esiteks noh, kui nad saaksid otse nii-öelda alagruppi kuhugi, siis oleks see tunduvalt positiivsem, aga kui nad peavad hakkama eelringi mängima, võib see piirduda kahe mänguga jälle ja aga see samm tuleb teha, midagi pole teha, et kui sa juba klubiliselt tunned, et nii, nüüd on medal Eestis käes juba ja nüüd oleks vaja nagu järgmis käiku ja noh, see on kõik positiivne, et ja Rapla pärast on mul ka hea meel, et ikkagi sellised sutsid sellise positiivse üllatuse nagu võtsid ette siis Läti 10-kordse meistri ja võtsid nagu pakiga ära põhimõtteliselt. Seda oli... võib võrrelda, ütleme, samamoodi nagu jalgpallis kunagi Eesti koondis tegi 2-1 Venema koondisel ära, et kas see on sama suur võit? No üks on klubi, teine on koondist ja siis siin on väga suur erinevus, aga... Kui tõenäoline on, et me järgmine hooaeg jälle suudame või Rapla, siis tähendab suudab sellist asja korrata. No eks Ventspilsil võibolla on ka omad mingid mured seal ja täpselt jällegi mõtlen, selle Läti Eesti liigaga ei ole ju väga kursis olnud, mängi omavahel pole nagu toimunud, aga noh, ma arvan, klubi korvpallis on siin ikkagi Kalevi CSKA skalp nii mõnekski aastaks nii-öelda, noh, mida annab üle teha, et ja siin tuleks tõesti Kalevi managementi ja sponsoreid ja eestvedajaid kõvasti tunnustada ja öelda, et tubli töö. Et nüüd siis veel tasuks siis ka Läti Eesti meistritiitel. No vaat selle Kaleviga on üldse see lugu, et ajalugu on seal ju taga, et see sama VTB liiga ka, et Vene ajal mängis ju Kalev kõrgliigat, eks ole, ja siis oli ju samamoodi iga ammustus, mis Kalev nagu võitis, noh, kas Dünamot või eriti CSKA-d, et see oli nagu ajalooline värk, et ja see andis nagu meile eestlastele väga palju. Et ega see tegelikult see suhtumine ei ole ju muutunud, et see CSKA ammustamine, see oli kõik nii magus, et ma ei tea, millal see viimati üldse toimus, millal Kalev viimati CSKA-d võitis. Nüüd tuleb minu spordivõhiklikus välja, et ma ei tea seda, kas see üldse ja võitis kunagi. Aga juhu võitis. Aga jõuame korra Tartu teema juurde ka välja, et no, Tartu on kindlasti see hooaeg teinud üli valesid otsuseid, vabandust. Alustades komplekteerid. No oma spordisõprade ja kõikide asja. Alustades just klubilisest komplekteerimisest. Ja me räägime praegu korvpallist. Mitte linnavalitsusest. See on seotud punt. Rõhutame üle, et praegu spordi... Aga on tehtud, et see ongi see koht, et kui sul ei ole plaani, mida sa tahad teha,
kui sa arvad, et sa oma noortega lähed Euroopat ja Eestit vallutama, siis ja sa ei kuula ümberringi räägitavat, mida sulle öeldakse, et see ei tööta klubi korvpallis, siis me oleme täna siin. Aga seis selles mõttes on nagu, Tartu jäi siis põhiooajal, neil on vist üks mäng küll mängida veel, aga see ei muuda seisu. Jääb kuuendaks, 7 võistkonna seas Eestis jääda põhiooajal kuuendaks. See on ka hea saavutus. Ikka. Ja nüüd, kellega nad kokku lähevad? Rapla. Lähevad nad kokku Raplaga. Ja võibolla korra pikemalt natuke peatungi selles vastasseisus, mis siis nagu Rapla ja Tartuga on tulemas. Noh, ühes kohast on sellegi naljakas, et 100 000 Tartu või 95 000 Tartu läheb siis, läheb madistama siis 4800 see linna Raplaga. Et noh, see tundub nagu ebanormaalne juba siit. Et mulle ongi nagu aru saamatud, kuidas selline väikelin nagu Rapla on suutnud sellise raha kokku panna, et nii kõva meeskond luua. Või vastupidi, kuidas Tartu on suurema eelarvega suutnud kehvema meeskond. Kas klaas on pool täis või pool tühi? aga ütleme, eelarve tõesti on ju suurem Tartul. Aga võtame korra selle paari ette, et... Nii imeliku, kui sa ei tundu, ega tegelikult need Pärnud, need Raplad, Rakvered ja Tartu, noh, no tegelikult on seal materjali poolest enamasti noh, sama kuskil, nad on sama asi. Ja siin ei ole tegelikult välistatud üldse, kui me ütleme, materdame selle Tartu siin põhiooega ikkagi maha, midagi teha pole, kohad räägivad oma eest ja nii on, et see komplekteeritus ja asjad ei ole töötanud. Ja aga selles paaris nüüd, kus hakkab seeria mängima, võib kõike juhtuda. Ja eelkõige ma arvan, et kui kõik püsivad nagu terved, loomulikult Rapla oma endiste mängudega on nagu kerge soosik, aga ma just tahaks nagu Tartumeestele hakata süstima sellist optimismi, et seeria on hoopis teine mehed, et ärge põdege. Meil on sellised mängijaid Tartu satsis, kes on küll terve hooaja teinud väga stabiilsed esitusi, aga kui vaja muutust, no, ma võtlen näiteks Robin Kivi siin, kes on teinud tõesti hea hooaja nii-öelda skoorimises ja asjas, aga nüüd ütleb üks korvpallur teisele, et kui sa tahad teha endast mängijat nii-öelda, siis alati sellest ei piisa kahjuks. Väga tubli on tõesti, viskab sisse kõik värgid sääri, aga sa pead kuidagi leidma seal täna selle, Robin kuula nüüd, sa pead leidma selle, võta see pall kaelaste ja pane verbaalselt need poisid paika ja võta see liidri koorem ja kui treenerid midagi ütlevad, siis võid neile ka vastu öelda midagi, aga keegi peab võtma selle rolli ja minema ja selle muutuse tooma täna. Hendrik Eelme on ka selle potentsiaaliga, ta on väga okay, kaua ja teinud, aga mulle kuidagi tundub, et Robinil võiks seda muutust täna tulla ja tülid ja asjad ja see iseloomu näitamine, see ei ole täna pahe kuidagi. Et see, no, me see pai lapse satsiga siin ei tee muutust täna. Et, ja ma arvan, et seda hooaja päästa ja panna Rapla rahulikult kotti, minna ise medali mängudele, ei ole täna võimatu. No, Hannes. Ma tutvustan teid mehi, kellest mõtse rääksin. Tahtsin just öelda, et hea on täna kuulda nendest reaalsetest mängijatest seal meeskonnas. Et teine kordki, Tanel, räägi lähemalt ja analüüsi nii. Mul tundub, et mingit muutust on lihtsalt vaja teha ja siin, noh, nad on võrdsed meeskonnad tulemas, aga seerias tuleb siin, indiviidid hakkavad seda muutma ja ma väga tahaks, et keegi midagi sellist korraldaks. Alati 25 punni, mida sa paned seal, ei pruugi sind edule aidata ja minu mõelest Tartu hooaeg selles mõttes nii on näidanud, et kui sul ei ole sellist keemiat või sellist rollide paika loksumist ja kõik teevad nagu lihtsalt sellist mingit keskkooli kossu seal, siis oleki kuues. No võt, see ongi, et mina pean tunnistama, et nimetan ennast natukene rohkem korvpalli huviliseks kui tavaline inimene, aga kuna see olukord on nii nagu ta on, siis noh, nii väga kursis ju enam ei ole. Muidugi ma tean, ma olen ka ikkagi mõnda mängu teleka vahendusel piilunud, aga huvi ei ole enam endine ja seda enam, et saali nagu nii praegu ei saa kahjuks. Aga jah, et sellist pilku tahaks, elaja pilku, kui lähed platsile, et plats ja lava üldse on selline koht, kus nõrkusel ja sellisel asjal ei ole kohta, et seal tuleb panna.
jah , et rahvas tahab lootust , et see meeskond , kellel ta kaasa elab , et sul püsib ikkagi nii-öelda lõpuni lootus , et äkki ta suudab selle viimase viskega ikkagi selle võidu koju tuua no. . Mitte niimoodi , et sa näed 20 punktist vahet ja panedki poole ajal teleka kinni , noh . Ja kõige suurem Tartu korvpalli nagu mure ongi see üldsuse usk , mis on nagu aastatega alla . No see üldsuse usk , noh , see võime siin ühe mängu kaupa ei saagi võtta , aga vaat see usk hakkab kaduma , siis ei saa enam varsti sponsori juurde ka minna nagu ja koputada , et saad küll , aga 1-0 tuleb tagant ära võtta lihtsalt , et ma arvan , et see seeria , ma kutsun kõiki tartlasi , Kossu sõpru kindlasti igatipidi , kuidas võimalik , kaasa elama sinna , et teeme selle muutuse kuidagi ära ja toetame siin omasid . Meie kriitika ei ole üldse selles mõttes kriitika , et kõik on paha halvasti , noh , kuna halvasti saadki kriitikat , aga nüüd on aeg muutuseks ja Rapla ei ole midagi alistamatut , et võtke see ära . Aga meil on Tartus veel mõned võistlusalad . On ka mõned , kus me võidame Eestis . Ja nagu niimoodi nii karikaid kui meistritiitleid . Sa pead nüüd silmas jäähokit . No näiteks jäähoki . Tartu Välk , kolmandat korda karikavõitja , kolmandat aastat hooaega karikavõitja Tartus , nii et on ka Tartus neid meeskondi , kes panevad aastaid järjest kotti ülejäänud Eesti . No muidugi siin jäähoki puhul võiks tõstatada ka selle küsimuse , et mis tasemel üldse Eesti jäähoki on ? Oi , vale küsimus tegelikult . Siin aastaid tagasi , kui mina veel ka mängisin , siis tegelikult sportmängudest jäähoki oli koondiste mõistes kõige kõrgemal kohal . Kui sa võtad nagu rivistust , tõesti okay. . Et seda me ei teadnud , onju , ja ka täna tegelikult ei ole midagi koondise mõttes häbiväärset , kindlasti ei ole Välk 494 Tartu ja Eesti mõistes on ta ikkagi läbi aastakümnete olnud üks korra täpsustan üle , et kas sa tahad öelda , et Eesti võrkpallikoondis oli madalam kui Eesti hokikoondis ? Ranking oli hokil jube kõrge . Ma ütlen , kui ma veel mängisin ise . võib-olla oli see , et lihtsalt oli nii vähe koondiseid . see ei, ka , seda ka . vähem kindlasti . Võrkpalli mängitakse , ma arvan , rohkem maailmas kui hokit . Miks ? ma viskan selle palli õhku . ei teagi , aga no uuri ise järgmiseks korraks , aga ei , see on ju , meil on tegelikult , kui sa mõtled jäähoki kohta , millises regioonis me elame , siis tundub väga imelik , et Eesti ei ole hoogi... . vaatame meie naabreid , onju . Põhjamaad , siis vaatame Läti , kõik on ju no. . aga Venemaa , nemad ei oska , onju . et absoluutselt , et hoki on meil nagu noh , kuidagi korvpall ja jalgpallid on vist nagu selle ära nagu mingis etapis nagu lõiganud selle populaarsuses , aga . ei no vaata , seal on see ajalooline taust on ka ikkagi natukene . No ma ütlengi , et mingil ajal meil tulid teised alad , mis selle domineerisid ja meil ei ole selle vastu midagi , et korvpall üks nendest oli , aga hokil on tegelikult Eestis päris hea potentsiaal ka , et kui ma ise käin ka peale Kossu ainult nagu hokitrennis veel , et see on selline mänguliselt äge tiimitöö , jääl jooksma ei pea , uisutad tehnika selgeks , on ju , ja selline väga hea koormus ja Tartu koha pealt tõesti Tartu Välk on teinud läbi aastakümnete ikkagi olnud täiesti domineeriv Eestis ja see aasta siis võideti nii meistritiitel kui ka siis ka karikas , et ja noh , sama , oota , kuidas meil võrkpalliga läks see aasta ? Võrkpall tuli ju ka Hannes, oota. Ma olen sassi juba praegu midagi . Las Tanel lõpetab . ei . Võrkpalliga meil läks väga hästi , sest et tartlased tulid Eesti meistriks võrkpallis ja nüüd nad pääsesid ka Balti liiga Final Fourile vist , oli nii ? Edasi nad said jah , kas nüüd oli Final Four või mis seal tuleb veel , see on veel mängimata , aga karikavõidu , oota , kas Eesti karikavõidu , issand jumal , meil on siin kirjutatud , me teeme ka spordisaadet , aga Hannes pidi selle sporditeema endale võtma . tema on veel võrkpallispetsialist , jäähoki ja võrkpallispetsialist . et no jaa , aga korra hoki pealt siis veel , et võib-olla ka hoki noh , selles mõttes populaarsuse osas , kui sa tahad öelda , et välgumängudel tegelikult Lõunakeskuses on alati , ma julgen öelda , ikka 400-500-600 inimest ka kohal , kuigi seal ei ole piletit , vaata , see on keskuse sees , inimesed käivad ringi , aga ei , see kogukond , kes hokit vaatab , ei ole tegelikult väike ja noh , kindlasti hoki ka vajab tulevikus meil sellist noh ,
nii-öelda mõne mängugi areenas siis teha. Absoluutselt. Et see on väga kihvt mäng. Väga kihvt mäng, et me siin käime ju Lätis vaatamas või nüüd on nagu Delfi Express Media õigemini korraldusel. Noh, kiidame neid ka ikkagi Soonvald ja kes seal on vedanud seda asja, et suutnud tuua Tallinnasse ju meil viimastel aastatel ka jogerid mängima Riia tünni. Mm. No tegelikult on äge käia vaatamas suurt hokit, et hoki potentsiaali tohiks kuidagi nagu ära kaotada. Nii, kas sa said teada, kuidas meil võrkpallil läks? Tõepoolest, Margus oli õigus, et tuli Big Bang Tartu, tuli Eesti meistriks. No, seda me juba teadsime. Mm-hmm. Aga et kas ta ka karika võitis, aga mis mind või ütleme, et ka võrkpall tegi puhta töö, siis Tartu Big Bang tegi nii-öelda Eestis siis puhta töö, nii võtame selle niimoodi kokku, hoki tegi puhta töö. Ja me natuke jõuan nagu ikkagi selle poliitilise teema juurde ka, et need on meie, ja noh, meil Tammeka ka olemas, aga Tammekast ei ole veel väga midagi noh, pikalt rääkida. Et no ütleme, meil on siis hoki, võrkpall, jalgpall, korvpall, neli sellist esindus pallimängu on ju. Ja noh, nüüd on linna küsimus ka, vaata me siin oma valimisplatvormi sügiseks ka kirjutasime sisse, et linn tegelikult võiks kaasa aidata nagu rohkem ja nagu kuidagi öelda, panema oma kätt sinna otsuse mõttes rohkem nagu sisse, et meie esindusmeeskonnad oleksidki Eesti mõistes ja ka Euroopa mõttes nagu nähtavamal ja nagu noh, toetaks hästi. Loomulikult tekib siin täna küsimus, et Tartu, kes on põhijooajal nagu kuuendal kohal, võtab eelarves suurema poti, kõige suurema poti on ju, ja võrkpall ja hoki, kes siis panevad Eestis asjad kinni, saavad sellest potist nagu vähem. Ma nüüd ei taha korvpallile kuidagi rohkem edasi rääkida siit, aga see peaks olema ka nagu kindel selline, kuidas öelda, linna poolt õiglane vaade, et noh, et asjad oleks nagu jonksus. Et mitte ei taha öelda seda, et korvpallilt vähemaks võtta, ja, tegelikult ja. Peaks andma juurde nendele. Premeerima, ma mõte oligi just, et tunnustada neid, kes teevad oma asju edukalt. Ja eks see kõik laiemalt ole ikkagi seotud selle linna rahalise olukorraga, millest me eelmises saateblokkis ka rääkisime. Võta, Annes, me oleme valikogus. Keskerakond viskas siin 540 parandusettepanekut detsembrikuus eelarvesse välja ainu, tegi sellist poliitilist opposiitsiooni jõudu näitas. Ja pumburbum, nädalajaga oli 540 või 450 või mis iganes 1000 eurot leitud, et parandusettepanekud tagasi võetaks. See raha linna eelarves teatud asjadeks on kindlasti olemas. Ei, muidugi, me räägime 100 000, 200 000, see asi leidub. Aga klubidele, just klubidele, meie esindusklubidele on sellised ja võtame siia loomulikult juurde ka iluvõimlemised, kus me oleme maailma tasemel, on ju, et linna kui tunnustab mitte mingi standard teemade järgi, vaid kui sa tõesti midagi saavutad, siis tõstab seda nagu latti kõrgemale ja see on tegelikult linnal ülilihtne teha. Noh, meie siin üle 200 miljoni, palju me eelarve on, Annes? Sinna kanti. Jah, 200, 212 äkki midagi. Võineks sellise linna eelarve juures leida nagu, noh, seid sutsakaid ja mitte ainult spordis, ka kultuuris, noh, neid on võimalik teha ja noh, sügisest muudame need asjad ära ja hakkame tegema. Ja see on mõtlemise koht, sest et Tanel väga tabavalt tõi siin näiteks võimlemise sisse, sest et on olemas iluvõimlemine, on veel olemas selline ala nagu rühmvõimlemine, mis ei ole küll olümpiala, aga milles me olime maailma mõttes olimegi vahepeal ikkagi permanentsalt neljandad, viiendad, mis tähendab, et ükski Tartust pärit võistkond ei ole nii kõrgel kohal maailma reitingus olnud, nii et ja nende toetus nagu linna poolt on praegselt olevatu, et neid kohti, kus saaks nagu toetada ja mõelda, kuidas asju paremaks teha, neid on palju, aga nüüd oota korra, aga nüüd tahab Tanel öelda midagi ei, selles mõttes, ei, ägedalt ma vaatan, et meil on tulnud kommentaare ka juurde siia. Aga hea. See tuli teise blokki nüüd, mis puudutab seda Tark Tartu. Ei, ta ei tulnud, tuli just, et hoki koha pealt näiteks, et koondise mõistes siin Maksim Romanovic, üks ka vist tundub hokimees olevat, et kirjutab, et eestlane Robert Rooba viskas sel hooajal Soome liigas, mis on Euroopa tippliiga 30 väravat ja platseerus varavaküttide arvestuses teiseks.
millega on korraldanud Soome meedias korraliku arutelu Eesti potentsiaali ja mängijate osas. No näete, et no Robert on kogu aeg vist Soomes ka nagu tegelikult seda hokiasja nagu vedanud. Ja Andres Sarv ütleb muidugi ka teema sisse. Tervitame Andrest. Tema on ka suur Kossu fänn ja laseb siis Tartu linnas valgus sinna. Elagu valgus. Elagu valgus. Et ärge unustage naiste korvpalli, millest tahtis rääkida meil. Jaa, Margus, spetsialist. Naiste korvpalli spetsialist. Tartul on üle aastate võimalik tulla Eesti meistriks ja esimese mängu tartlased võitsid päris suurelt, aga finaalseeria on jah käimas praegu, Tartu juhib 1-0. Ah, juba juhib, vaata kui hästi sa informeeritud oled, aga eelmine aasta nad tulid Õbedale või? Õbedale, jah. Ja, ja, et no Liivaku Tom ja Kairasi veavad endiselt, tervitame ka neid. Tervitame. Ja noh, tõesti, kui 1-0 juba juhitakse, siis mine tea, kas siin mõni aasta tagasi sama kontoris ühel huvitaval teisipäevasel varahommikul sadasid sisse Merike Anderson ja Sheila Kodanik lihtsalt väikseks naiste korvpallis. Ja kes heietasid korraks juttu, et noh, me siin natuke intensiivselt need Kossu asju veame, et Tanel, kas ei tahaks hakata ikka, et paneks siin naiste Kossule siin nagu hakkaks naiste Kossu ajama, et Merike tuleks tagasi Tartusse meil siin mängima ja noh, mulle tundus see nagu võõras selles mõttes teema, et polnud minu nagu teema on ju, aga vaata, kui ise täna naiskond juba Kairasi ja Liivaku Tommi käel ronivad, et mine tea, kui täna naised tõesti võidavad meistri tiitli Tartus, siis kas me saame rääkida, et meeste korvpall peaks mingiks ajaks andma nagu nii-öelda teatepulge üle naistele, sest meil oli vanasti Sirje Kikas ja Elle Lapid ja kui siin Vene ajal käis, mil Tartuse trüü naiskond oli üle liiduline selline fenomen täiesti ja see publik oli, rahvast oli saal täis, ma väga selgelt meeste korvpalli, ma ei mäletagi selle ajal. Siin oli ikka kõvad võitlused ja noh, tervitame kõiki endisi naiskorvpallurid, kes siin Tartu au ja kuulsust on vedanud. Joo, ja me põhjalt, et see hooaeg tõesti tiiteli Tartusse. Ja aga nüüd paneme törtsu muusikat. Issand jumal. Ja saate viimane lõik on nagu ikka spetsialist Tanel. Ei, oot. Ja numbrimaagia. Oota numbrimaagia, oota ma nüüd lõpetan lause ära, hakka kohe oot, et reitingud, millised on erakondade reitingud ja kas ka mõni valimisliit on kuskil seal näha või ei ole ikka miskit veel. Ei ole, tuleb pingutada reitingutega. Ei ikka veel midagi. Sa pead... Ei ole see sõnum jõudnud siit podcastist välja. Valimisliidul reiting hakkab siis, kui tead, muru hakkab tärkama, puud lähevad roheliseks, võtame plakatik kätte, läheme keskpargi kõrvale seisma ja Margus teeb teile showd seal ja räägib, kuidas asjad tegelikult käivad, aga reitingute osas ei ole siin midagi väga palju rääkida, enamus on kõik seal samas, lihtsalt EKRE on teinud toreda tõusu nii-öelda 16% peale siin, aga veel kord, noh, meil ei ole need väga lokaalsed reitingud, Reformierakond seal ruulib ees 40%-ga kuskil ja sotsid ja Eesti 200 keskerakond on seal 10-12 juures ja EKRE 16 peal ja Isama ei tea jälle, kus ta ikka on, et Isama tõesti vist peab oma sisevõitlus seal kuidagi. Isamaa on 5,4%. No näed, et tundub, et nad madistavad seal kuidagi, et oleks aeg tulla Tartu poliitikas ka pilti, et eelmine kord Annes kutsus ülesse siin Tõnis Lukast, et võta asi kätte ja hakka ka kaasa rääkima. Ja, et no küll ta hakkab. Aga poliitika teemalt on ju, ma ei tea, kas te jõudsite kuulata, meil on Tartus uus poliitika podcast või selline vestlussaade. Väga äge, et tuleb neid juurde ja ma arvan, me kindlasti teeme Majakaga siin selles osas koostööd tulevikus ja noh, teades, et minu mõelest Tartu Televisioon seda nagu korraldab või veab või aitab korraldada, siis sügiseks võiks tekkida Tartus siin selline septembrist või augusti lõpust juba algav selline noh, lokaalse poliitika nagu iganädalane võibolla debattisaade, kus kõik teemad ikkagi läbi hekseldatakse, et ei ole meil niimoodi, et enne valimisi on Postimehes väike lugu ja üks mingi suvaline, nii-öelda, mitte suvaline, aga üks nagu kuskil selline
noh, debatt, mida Postimees on korraldanud ja ongi kõik siin lokaalses, et tegelikult tuleks seda asja raputada, teemad kõik läbi ekseldada ja ma arvan, et Majakal võiks olla see liidri roll seal selles osas, et noh, me kutsuks siia ka, aga siin on natukene kitsas vähe ruumi. Ja. Hannes. Ja, ma saan aru, et reitingutest me rohkem ei räägi, et ühes sellest Eesti 200 vahepeal tellis ühe uuringu. Vaat, seda ma tahtsin kuulda, jah, et mis seal oli. No nii palju, kui nad kirjutasid, siis nad uurisid, tahtsid siis tegelikult teada just oma valijate eelistust. Me jõuame tagasi korraks keskpargi juurde, aga üldse, et noh, millist poliitilist jõudu nad valiksid inimesed täna on ju ja mis on nende arvamus just keskparki hoonestamise osas ja nagu tegelikult siin Postimees on teinud erinevaid kallupeid, küll 10,000 inimeste vastuste grupiga, küll 1,000 on ju ja igal poolt ja kuigi nüüd Eesti 200 tegi, igal pool tuli ikka üks ja sama asi välja, et ligi 60-70% inimestest ei taha keskparki hoonestada. Ma huvi pärast küsin, et mis nad nagu enda populaarsuse tagasideks sai, et reitingu tee järgi on neil täna Tartus 17% toetus, aga... Ei olnud nii kõrge. Täna on või? Uus asi või? Oi, vabandust, ma ei vaatanud täna hommikul seda, sest see on täna tulnud, sest tõesti... 12.04, ai vabandust, 12,7 ja mitte 17. Ja, see nekrega sassi, vabandust. Aga küll tõusnud 10 pealt, 12 pealt. Et seal nad tuli ka minu mõelest 12 välja. Et, aga noh, märgiline tegelikult ongi see sama see keskpargi teema ikkagi, et kui meil taotakse seda, et me oleme juba eelneval üldplaneeringul selle ära otsustanud, et keskparki võib hoonestada, mäletame, millised kisad olid ka siis paigas. Nüüd avatakse uuesti veel kord, me arvan, sellega ongi varsti hea lõpetada, et avatakse jälle üldplaneering ja kui nüüd reformid ja sotsid ootavad, et sinna ei tule inimeste poolt mingid ettepanekuid ja kõik on kahe käega poolt, et me pargi ära hoonestamine, siis ma arvan, et nad eksivad ja tegelikult oleks viimane aeg ikkagi võtta see stepselselt selle asukoha mõttes seinast välja, rahustada maha, valmistuda rahulikult sügisel normaalseteks debattideks, mida meil Tartus siin teha tuleks või ja nii edasi, et pall on nende väravas või kuidas või nende käes, kuidas seda öelda. Jaa, aga head sõbrad, daamid ärrad, sellega me täna lõpetame, et kahe nädala pärast taas teie ees olla, olge mõnusad, nautige kevadet ja näeme taas. Nägemist. Kõik head.